Howdy un schee, dass ihr widder do sats zu Minecraft. So, mir gehn jetzt erstmal uff zum Schlafe. Gar net mitgekriegt, dass Nacht is. Un heit is der Plan, dass mer mal unten so gut wie alles beschriften, was zum Beschriften gehört. Sprich, dass mer unten aa weiß, wo was drin is. Ich hab zwischen die Folgen noch bissel was eisortiert, was davor net drin war. Das könne mer alles eisortieren jetzt. Also ich hab mal Eichenschild brauchen. Das könne mer schon mal eini tun. Das. Was is denn da so drinnen? Die Masterstein. Das braucht mer für Dingens. Den könne mer aa da eini tun. Ich hab kurz überlegt, ob mer Glas schon zum Sortierding dazu tun. Aber ich bin da zu dem Schluss gekommen, dass das noch net so fest Sinn macht. Das macht net so viel Sinn. Oder so ein Ding. Oder waren noch Schädel? Die könne mer eisortieren. Das aa, das aa. Das net. Oh, da han sogar noch Ketten. Das hab ich gar net gewusst. Da Ketten hat mer auf. Ah, stimmt, ich hab da mal Ketten benutzt, um die weiter oben zu hängen, ne? Dass das net so gleich immer ausschaut. So war das. Stimmt, stimmt. Nee, die Ziegel. Die han mer aa net eisortiert. Azaleen, bla. Okay. Un dann jetzt mal das eine, was mer da noch han. Schlammziegel is das. Das. Is ja net viel da. Na, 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 gut. Dann han mer erstmal das geregelt. Das tun mer da eini, net, dass da noch aus Versehen was damit passiert. Un dann braucht mer Leder. Relativ viel Leder braucht mer. Problem is, dass mer koi Leder so kriegen von irgendeiner Farm. Mir han aber natürlich koi Farm oder so. Irgendwie is das saudunkel, oder net? Ja, ich weiß warum. Wenn mer da die Fackeln nimmer. Bin mir unsicher, ob das da her waren soll. Ich glaub, mir machen einfach Fackeln her. Oder mer macht da noch Licht her. Oder mer macht einfach so. Kann mer natürlich aa machen. Braucht mer die am Weg aa nimmer. Die da könne mer dann einmal e bissel weiter hinter da dabei. Ach, da. Da. Ja, da herum. Da herum. Da herum. Jetzt is wieder zu laut, ne? Das is so witzig. Es wird immer einmal zu laut, einmal zu leise. Immer wieder gut. So, oder macht mer das da genauso? Da un da. Un schauen mer wieder. Besser, ja. Einiges. Okay. Leder brauchen mer noch. Good old Leder. Han mer Nummer 6. Also das Leder is natürlich nur für Item Frames, heißt aber net, dass mir unbedingt das alle Item Frames machen müssen. Es war nur schon mal gut, wenn das meiste beschriftet wär. Die Frage is bloß, nehmen mir nur rote Schädel her? Oder... Boah, jetzt seh ich das erste, wie es ausschaut ohne Shader. Das hab ich mir noch nie ohne Shader angeschaut. Fällt mir grad auf. Lol. Das is ja mal weird. Und dann mit Shader? Lol. Shader sind einfach so krass, ne? Machen mir nur diese Karmesinschilder? Oder müssen mir nämlich im Tölle? Ja, jetzt erstmal diese Schilder, diese Item Frames bauen. Nee. Nee, das da. Hab ich das jetzt ernsthaft einsortiert oder was? Tatsache. Oder hab ich das einfach einsortiert? Jetzt hab ich gedacht. 14 is, glaub ich, für zwei Dinge. Na gut. Dann schauen wir mal, ob das da a drinnen is. Weiß man wahrscheinlich nämlich nicht drin. Zwei. Ja, schon so wie. Dass wir da vielleicht überall Werkbänke machen, war vielleicht auch nicht so blöd, ne? Dass das einfach mal klar definiert is, was wie wo hiegehört. Schauen wir noch hinten. Nummer 4. Nummer 4. Eins, zwei, drei, vier. Links hinten. Das hab ich ja blöd gemacht. Ah, halt, das is so wie beim anderen. So. Okay, jetzt weiß ich warum. Ding, ding, ding. Okay. Akazienlaub. Gut. Was is da? Das. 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 Voilà. Das, das und das. Genau. Das will ich nicht. Das geht doch nicht rein. Aber da haben wir schon mal das so weit durch. Maximal nur diesen Setzling da, oder? Und mit dem drin haben wir mal keine Frames mehr. Aber irgendwie ist es so laut heute, ich weiß auch nicht. So störend irgendwie. Dann darf man jetzt erstmal einfach mal in die Hölle gehen, oder? Hölle, ein bisschen Karmesinholz farmen. Den haben wir ja genug. Frag mich jetzt bloß, sollen wir vielleicht einfach das Diamantzeug ziehen, ohne dass wir's verzaubern? Besser aus wie nix, sag ich jetzt mal so, ne? Andere is ja da. Aber wenigstens mal die volle Rüstung. War jetzt aa net so schlecht. Bogen. Bogen. Ja, e paar Sachen da eina, die wo mer da unten net brauchen werden. Das bringt uns da unten nix. Das aa net. Okay. Dann geht's emol da eini. Okay. Und ab in den Nether. Ich hoff jetzt mal, dass mer net wieder sämtliche Vieh begegnen. So. Oh, das is echt net so praktisch so. Scheiß Lohn, ey. Da oben war der erste Boy, ne? Da müssen mer aber da irgendwo en Weg uffig haben. Richtig. Dann geht's da uffig. Da vorne geht's dann aa um. Irgendwie. Das is doch da. Genau. Bauen mer da einfach mal ab. Oh, bloß zwo Blöck gewesen. Das is ja wieder blöd. Da hinten nehmen mer noch. Ich glaub, das da, oh, das war jetzt grad net so intelligent. Ja, weil da is gesplittet und da geht's erst da oben irgendwie weiter. Okay. Digga, ich hab die net mal annähernd angeschaut. Schaust net mal annähernd an und er geht da schon auf den Piss. Unglaublich, so e Ding, so e Mobs. Okay. Ich kann jetzt net mehr sagen, wie viel das mer brauchen. Oh, das hat sich wieder top rentiert. Nee, nee. Oh, das is da wieder bloß einer gewesen. Das is das Nervigste. Wenn's wegen einem Block is, wo du net uffigkommst, dann baust du den einen Block uff, ey. Und dann han's natürlich zwo. Das eine Mal. So. Dann, wenn's du einmal einfach uffgebaust, han's zwo. Klar. Was sonst? Fällt grad auf, das hat bloß lauter so einzelne. Normal gibt's da so Vierer-Bam aa. Aber ich sag da eins, mir werden da net alle abbauen. Uh, das is net gut. Oh, ein Vierer. Krichst du viel schneller uff weniger Platz mehr zusammen. Du musst net die ganze Zeit rumrennen und so. Muss ma schon sagen, dann so Mods wie Ultimine und so schon mega krass. Schnell mal irgendwas abbauen. Mal schnell en halben Wald abbauen. Stack. Okay. Ja, dann bleibt da. Ich möcht doch bloß e bissel Holz von da. So. Und jetzt da noch. Und da. Sich so beschweren, do der Kacklappen. Oh, das is ja richtig fetter Baum. Das find ich gut. Aber das erinnert mich irgendwie ans Mod-Projekt von letztes Jahr. Da hab ich dann am Schluss so viel von dem Holz da braucht. Das is echt krass. Ding, ding. Drei Stacks. Ich kann net mehr sagen, wie viel das wir wirklich brauchen werden. Kann ich grad gar net einschätzen. Ich kann auch gern da rumfliegen. Kommt da net her, wo ich bin. Gut. Gut, gut. Schauen wir, ob da noch irgendwie ein praktischer Mehrfachbaum is. Da vorn schaut's noch ganz okay aus, gell? Obwohl, da hab ich, glaub ich, schon. Oder? Nein, hab ich net. So. So. Gut. Is das? Dann sollten wir jetzt mal eins, zwei, drei, vier, fast fünf Stacks, okay. Ich glaub, das reicht, oder? Ja, ein paar Schädel sollte das reichen. Echt schön, warum sagt mir meine. Ja, müssen wir aber da führen. Wenn wir da einer kommen. Ja, wie viel Endermänner sind denn da? da los? Das is emol krass. So viele Endermänner unterwegs. So hab ich noch net so gesehen. Aber gut. Und einer da. Und wieder durchs Portal. Und schon ham wir wieder zurück. Und können wir da weitermachen, wo wir aufgehört haben. Und zwar bei die Schädel. Was müssen wir da aus Holz machen? Bäm. Was hat dann? Ah, wir haben keine Sticks mehr dabei. Weil ich die natürlich davor emol rausgetan hab. Ne? Richtig. Natürlich. Ja, wir werden noch einige brauchen, von dem her passt das schon. Eins, zwei, sechs. Birkenzaun. Eins, zwei, sieben. Mit das. Birkenlaub. Eins, drei, eins. Tropensetzling. Eins, drei, zwei. Tropenholz. Eins, drei, drei. Mit das. Tropenholz. Bretter. Jetzt muss ich schauen, wie wir das bei den anderen gemacht haben. Ah, okay, wir haben bloß Bretter schon. Jetzt ein bissel doof, irgendwie müsst ich da mal etwas installieren, dass man da das bearbeiten kann. Das wär, glaub ich, besser. So, Stufe. Treppe. Zaun. Tropenlaub. So, eins, drei. Das 1, 4, 1 ist dann Akazien, Akaziensetzling. 1, 4, 2 ist Akazien. Akazienholz. Das 1, 4, 3 ist dann Akazienbretter. 1, 4, 4 und dann Akazienstufen. Eins. Oh, ich komm die ganze Zeit auf Stern da. 1, 4, 5 haben Akazientreppen. Dann 1, 4, 6. Akazien. Zone. 147. Akazienlaub. Ja, schaut e bissel komisch aus, was ich do mach, awwer gheert so. 151. Fichtensetzling. 152. Fichtenholz. 153. Fichtenbretter. 154. Fichtenstufen. 155. Fichtenstufen, Bretterstufen, Treppe. Fichtentreppen. 156. Is de Fichtenzaun. Un 157 is Fichtenlaub. Gut. Dann hammer diese Seiten schun mol. Ich weiß grad gar nimmer, was do is. Des is jetzt schun e bissel weird, ne? Oh. Schwarzeichen. Des is dann in de 5 war, ne? Awwer 5, dann is do 6. 1, 6. 1. Un 6, 1 is Schwarzeichen. Setzling. Ich kann des do leider net anners mache, weil des so e langes Wort is. 1, 6, 2. Schwarzeichen. Holz. 1, 6, 3. Schwarzeichen. Stufen. 1, 6, 4. Ah, halt, des, wart mol. 3 is Bretter. Schwarzeichen. Stufen. 1, 6, 3 han Schwarzeichen. Bretter. 1, 6, 5. Eichen. Treppen. 1, 6, 6. Schwarzeichen. Zaun. Un die 1, 6, 7. Schwarzeichen. Laub. So. Ich glaab, dass jetzt des Karmesin un so kummt. Oder? Do kummt, na, do kummt Mangrovenholz. Oh, Mangrovensetzling, okay. Des hab ich schun ganz vergesse, dass des des aa noch gibt. Okay, okay. 1, 7, 1. Mangrovensetzling. Okay. 1, 7, 2. Oh, mei 6 gehabt. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, ein Like do, mir hammer komplett drüber. Also, howderde, bis morjen.